Дзӕуджыхъӕуы уыд чиныг «Тепло наших сердец»-ы презентаци. Проза, поэзи, ӕдӕппӕтӕй фӕндзай авторӕй фылдӕр. Ӕмбырдгонд дзы сты нӕ бӕстӕйы фондз регионӕй фысджыты уацмыстӕ. Се хсӕн цыппар Цӕгат Кавказы республикӕтӕ. Чиныг рауадзын къухы тагъд бафтыд, афӕдзӕй къаддӕр ын бахъуыд. Йӕ тираж у 1000 экземпляры. Разныхас ын ныффыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Йӕ ныхасӕй баиу кодта бӕстӕйы алы регионтӕй прозаикты ӕмӕ поэтты сфӕлдыстады ахадындзинад.